Hai teman-teman, si Zain katanya mau mengambil buah kelapa teman-teman. Kira-kira Zain bisa nggak ya mengambil buah kelapa ini teman-teman? Karena pohon kelapa itu sangat tinggi dan Zain juga nggak punya alat untuk mengambilnya teman-teman. Zain pun memikirkan cara untuk mengambil buah kelapa itu. Secara tiba-tiba Zain langsung berubah menjadi burung elang teman-teman. Waduh, kok bisa ya? Kemudian burung elang itu terbang mendekati pohon kelapa teman-teman. Burung elang itu mengeluarkan kekuatan supernya untuk mengambil buah kelapa teman-teman. Setelah itu burung elang pun turun dan secara tiba-tiba langsung berubah menjadi Zain lagi teman-teman. Akhirnya Zain pun berhasil mendapatkan buah kelapanya.